Sungtini sini je Asrambari tui, je Asrambari Bon Bazar, je Gum Sing tui, sung khobor mani tongo je Delhi no je Bangladesh ni Bangladeshirogno phai tongo. Ngai sungtini SP malakya, ngai te additional SP malakya, tabu SDP malakya, malai sung mono demand ba letter khake 80% complete. Sini o je Gum Sing tui, Asrambari tui Bon Bazar tui, je fancy tongmani, je tarok tongmani bidabil. O tarok tongmani o tarak bo muti fancy je tongmani abrok turu haniangui tongkha ngai abrok no kaham khanang thun te je main border area wo CCTV dinang thun te plus brok no drone rok bai check khainai ni amo haike sung tini kok salakya borok sawo sung je samani borok khlainai hinai ngai sung khana sung sini je khasia mongolo sini BSF ni je DG bai bobo sung malai sung te bo kaham ka kok sanai karon tamo ngai border ni daito ba responsibility ngai to BSF rong thani ngai BSF rok tongoi bahai je Gum Sing tui Bon Bazar tui bidabil tui Asrambari tui je Bangladesh import Bangladeshirogno phai tong abono sung khana bor kok salinai ngai desini Asrambari o je SPU camp tongmani o SPU camp no bote bo strength ma khainai a jaga tebo a jaga borok me police ma bari nai karon ngai aro je dui tin jona je SPU tongmani o je broker rok je Bangladesh import tui phainai rok borok aborok no sak nangya mokol langya ngai sung ajang SPU camp ni o camp mo tonai borok kok saka borok sawo sungro borok kri borok kom officer bukri sung saiman tongphano kun khlaimia abo hai kok sim jaka kok no tini sung SP no sai khnari ka ge SP sawo abo sung nai hinai kam kaino ge na di mo je Bangladeshirogno hai tomani abo sudo Bangladesh ni wansarok sim phai jong abo haya je sapanang thon sini demong bhamang thon chakma phang thon tipura phang thon mok phang thon je phan phai tongnai Bangladesh ni phane mane Bangladesh ni phane no borno sung maka sunai tambage maka sunai kai karon kai sung je Tripura rajoni je borok se ekdom e jagani ekdom real citizen Tripura ni je sungse sini chakri ni khetre sung somosya ngoi tong chakri thikmoto mayangoi tong chathai thikmoto mayangoi tong jaga kaham tongthai mayangoi tong manung yangai tong amo hage jodi tebo Bangladesh ni phayoi burung hagai sini Tripura ni tebo somosya nai na abon bagino sung mo jotono pathum maka sunai ini ang Asrambari ningoi ang tini khorang ti saka Asrambari badebo khoi badebo gongma jaga tui Bangladeshirogno habui tongo norok bo janjani area wo khorang ti sawoi a jaga ni DM SP BSF ni border security force ni officer rok malayoi border no tebo strong khlaioi je ungkorok no a jaga kaham kai CCTV camera riwoi drone riwoi erpore naga asuk riwoi abo haike sung abrong maka sunai karon tambai kai as a Tripura ni citizen ngai sung sini Tripura no narnani banchiroi rokha khayoi Bangladesh roni yagni sini jotoni no responsibility tong on boga nang abuna appeal khayo norok to janjani je Irian borok yango romdi nini tam yani July bari phasing rogo eng rogo yango sabrum rogo borok bo border share khayo boneng tibo habui tong borok bo amo hage no mo hage strong message na step na woi sung kintu loi na dono yago naiya Bangladesh ni phane Bangladesh no sumbu to khai kunuya जों बंगनो रमै मारिनाय रमै दिसे बंगनो किबलि मार होनाय आबो हाय मा खालायनाय गां आबनो आपिल खायनाय बांलादेश नि फानाय बरकनो जों जेसकाबो माका सुनाय जदि कासुय हांकाय चिनि तमथाय केबो केसे बुंथानाय चिन जागा पाइ थानाय चाकरि नौकरी क्षेत्रे सुजुग सुबिदा कमि थानाय त्रिपुरा राज्य एक राष्ट्र हांकाय बो जागा थांसगुनो जों वानसुगोबन मांगला आउन बगैनो जे मानसा जतो पारे मो जे बांलादेश नि फानाय बांलादेशिरनो जों माका सुलायनाय हामबाय yango sini Ramchandra je area bogabil ang tibo phai dong ga ang rongi fancy rok bo onek wing thamake onek handia thamake ga ai ni fancy rok no bo belsora awon fancy rok no kam khane nang thun ga jaga bo te border force te bari nen nangnai ga abo hakino je ai ni borok no bang appeal khane jodi internal source tin norok am no khai je broker je Bangladeshi tu phane rok no nong thani jodi knowledge tong hagai borok no boni data collect khayoi SP no te DM no bongno submit khainang thun tambaga hingai je broker rok rangki samisani bagoi a je broker rok chini samemo te internal source tui a jaga sudu je chin Tripura sabo non Tripura sabo joton involved tong haisi rang 10,000 15,000 ni bagoi Bangladesh ni borok naharoi India dai tong amo hairok no sung stop ma khlainai jodi nong area bisung amo ha jodi broker nong ni knowledge tong hagai on knowledge o broker rok ni bongni data collect khayoi chini khoi SP
game bong thani sabin khailung tun borok loy no da tui ani bisinti tam samung khlaiman borok